Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ho delegasaun to'o ona iha Reinu Kamboja. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, ho delegasaun, kinta-feira ne'e to'o ona iha Reinu Kamboja iha tuku 11 minutu 45 oras lokál. To'o iha Aeroportu Internasionál Phnom Penh, delegasaun simu Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Kamboja, Hermenegildo Lopes, no akompaña husi Vise-Sekretáriu Estadu Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Internasionál Reinu Kamboja, Diretór Departamentu Protokolu, no entrega mós ai-funan ho tara-tais nu'udar símbolu hodi fó benvindu ba delegasaun Timor-Leste nian. Hafoin ne'e, Ministru Bendito Freitas ne'ebé akompaña husi Embaixadór Hermenegildo Lopes, bá kedas iha Hotel Sofitel hodi atualiza ajenda sira durante vizita ofisiál iha Reinu Kamboja husi loron 3 to'o loron 5 fulan Abríl tinan ne'e. Vizita ofisiál dahuluk Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, iha Reinu Kamboja ne'e ho objetivu atu hametin liután relasaun diplomátika no kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Kamboja. Tuir ajenda, iha kinta-feira, Ministru Bendito Freitas sei hala'o enkontru bilaterál ho nia omólogu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Internasionál Kamboja nian, Prak Sokhonn, no partisipa iha jantár konfraternizasaun ne'ebé oferese husi nia omólogu. No iha loron 4 fulan Abríl ne'e, Ministru Bendito Freitas mós sei hala'o enkontru kortezia ho Primeiru-Ministru Kamboja. Aleinde ne'e, sei hasoru malu mós ho estudante bolseiru timoroan sira ne'ebé estuda hela iha Universidade Kamboja, inklui hasoru malu mós ho profesór voluntáriu sira husi Sentru Edukasaun AHA iha Kamboja nian. Antes ne'e, Ministru Bendito Freitas hala'o ona vizita ba iha nasaun ASEAN sira hanesan Tailándia, Malázia, Singapura, Brunei Darussalam no Filipina. Benvinda Ximenes, GMN.